Ka Kiang Nangbah Government College Students Union da pynsñiaw ko yei sñiawngooh ya u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Sniawbhalang Dhar, uwa da pynsmat wow pynkreh ya wa da kular u neibynta wow chna pynmiat ya ki sawdong kani ka college. Neiliang ka Students Union da pyntip ko wa i kreh ya i luti lai kjat, ki veranda toh kiwa da lai chait chait, deilang wa ka thaw chong ki security guard, iwa da sdang la le taïaw roh katu, wa ya kani ka thaw chong neibynta ki security guard toh kawa da yoh yarap na u MLA ka Jowai, u Wailadmiki Shylla. U President ka Kiang Nangbah Government Students Union, u Evermore Rymbai, da ong u wa sñiawkmen u wow yoo wa u Sniawbhalang kamwa da kular u heipor wa wan sakhi u ya ka College Week, wa da pynman ha u bnai wa da dep, da pynbood u sa ki kaam, wei ymtoh du i ktien donhi, heiwa i kreh toh iwa da lai chakhmat wow chna ya ki footpath, ka security shed wa ki veranda. Kamtæ da e khublei u ya waroh kini ki ar ngut kiwa mihkhmat paidbah, yow yoh ki dei chait i khiah, wei smat ki wow e yarap, wei yooluti u wow yoh chooh chooh i yarap na ki. Kamwa pun kynmoo wa u Sniawbhalang da kular wow yarap chi klur, yow chna ya ki footpath, ki railing, ki veranda, wei wow siang psiang ya u surok hapoh ka college. Tæ ini por kam ka dak kawa u e khublei ya u local MLA wa u Deputy Chief Minister yong i. Tæ toh u ma Sniawbhalang Dhar kam u Deputy Chief Minister. Hei jooh por le ya u local MLA u ma Wailadmiki Shylla. Tæ i ym ye u su kylliang da kiwi kiwi wan. Tæ kawi donhi booh iwa toh ka, tæ toh ka jingduwai wow yoh ki ki chait ka khiah. Tæ kamwa yoo i kattæ wa ki man ki kitæ ki bru kiwa ka ktien la em, ka kaam la em. Kamwa da dep ong ki i, ini wa da dep wa man ka College Week, da ong ki i wow leh ki ya kitæ ka pynmiat ya ka college. Tæ kamjooh leh ya kitai ki yong ki security. Tæ dang boon ki kaam kiwa da ong ki i. Tæ ngait skhem mo wa kitæ kiwa dang sah teiñ leh daw leh ki ki. Tæ heini por ki kaam kiwa da lai chakhmat kattæ kiwa man kini ki veranda, ka footpath, tæ wa ki security shed. Tæ ka security shed da yoh i lyngba yong u local MLA yong i. Tæ kini ki pynmiat wan kini ki veranda wa ka footpath da yoh i lyngba yong u Deputy Chief Minister yong i. Tæ ha o im yoh i ki student heini ha Kiang le da yoh i ki ka kaam wa toh da lai bait ko. Tæ i sa kawi donhi kyrmen iwa toh kini ka kaam u smat ko u dep. Wa yoh i kam ki student yoh u yoo i ka, katæ ka phooh ka pheiñ hapoh college ka yong i. Tæ na liang yong i mut u mih khnang ya kini ka jingpynsñiaw ka yong i le kam ka dak wa u e khublei i ya u local MLA, ya u Deputy Chief Minister, kamjooh le ya ka sorkar hi waroh kawi wa da kloi u yarap i. Ha o i boon sien kam ki bru dap i ong i mut wa ym jooh em wa yarap i na liang ka sorkar. Tangwa kammon yarap ka sorkar i, lem pan jingyarap i, lem pynsñiaw i kitæ ki jingeh ki yong i. Tæ itæ mut i heini por, ini wa dep le i da pynsñiaw ki jingeh ki yong i, tæ da yoo iwa da yoh skhet ya katæ ka jingyarap. Tæ kyrmen skhem mo wa neini chakhmat le dang yoh chooh chooh i kitæ ki jingyarap ki yong i. Tæ nga du itæ donhi na liang yong nga, tæ i khublei chisien, khublei chiboon.